remember those walls I built. Baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. Feels like I've been awakened. Every rule I had to break it. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need in mine. It's written all over your face. Oh, baby, I can feel your halo. I pray you won't fade away. Can feel your halo. Can feel your halo. Your halo. Oh. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. Oh, you're the only one that I want, and I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. Feels like I've been awakened, 'cause every rule I had to break it, yeah. It's a risk that I'm taking, yeah. 'Cause I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Oh baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need in mine. It's written all over your face. Oh baby, I can see your halo. I pray you won't fade away, 'cause I can feel your halo. I can feel your halo. You're everything I need in mine. It's written all over your face. Oh baby, I can feel your halo. I pray you won't fade away. Can feel your halo. Can feel your halo. Your halo. Oh. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. Oh, you're the only one that I want, and I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to the ground again. Feels like I've been awakened, 'cause every rule I had to break it, yeah. It's a risk that I'm taking, yeah. 'Cause I ain't
สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC Active FPV ทุกคนนะครับวันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิดสามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นคอมเมนต์ได้แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิกเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรนทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรนข้อกฎหมายเบื้องต้นการใช้งานอุปกรณ์สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริงบินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัยบินอย่างไรให้เป็นไวเทคนิคการบินต่างๆเริ่มต้นบิน FPV อย่างไรการฝึกบินซิมูเลเตอร์ด้วยโปรแกรมจำลองการประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเองการตรวจเช็คอาการการซ่อมบำรุงและคลิปอื่นๆอีกมากมายกว่า200คลิปอัปเดตคลิปใหม่ๆตลอดทั้งเดือนหากน้องๆสนใจสมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox เพจได้เลยค่าสมัครเพียง990 บาทตลอดชีพถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆมาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกันจะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ